Тіл чоннаң хада чуртапча. Ол тіріг ниме чіли тиліпче, алысча. Полған на тус хайдағ-да наа нимелер кирче. Хакас тілін істесчеткен учёныйлар орфография правилаларына хай пірее наачылағлар кирер тус чит килді тіп санапчалар. Орфография сӧстігі халғанҷызын 1988 чылда сығарылған. Аны тимнеен Дарья Фёдоровна Патачакова. Ол тӧртінҷі сығарыс полған. Пу тусха читіре кӧп істезіглер апарылған, кӧп наа танығлар иділген. Мының алнында хакас тілінде сигіс падеж саналған, амды тізең 10. Оларны орта тузалан полары паза хозымнарын алҷаас чох пазары киректелче. Ідӧк сӧстерні дефис пастыра пазары паза аббревиатураларға хозымнар хозары хайығ кирексіпче. Сӧстерні пазар правилаларны наачылирға пасха даа чӧптері пар. Ал полыстыр, ниме, сӧстің алнында я букваны, яблах, ниме, ястыра, ямыл, яғлирға, вот ол сӧстерді ал полза, мының алнында ол пазылған я букваны, піреезі аны чӧптепче ый, а идерге. Ну, піс аны тың на чараспинчабыс. Алай ба ал полыстыр, пірее сӧстер пістің, ниме, диалектнең кирерге сағынчалар піреезі. Ну, саға, маға, саға, маға тіпчебіс, а сеге, меге, ну, диалектнең. Пістің, ну, орфография правилалары, литература нормалары, олар пӧрік парғаны. Аны, мин сағынчам, тың алыстырарға чарабас. Полған на наачылағ хоостыра ӱзӱріг парча, анда тілнең айғасчатхан учёныйлар, ӱгретчілер, хабарҷылар араласчалар, терминология комиссиязы ӱзӱрче. Пірее чӧптер чарыдылча, піреелері тізең иргӧк оңдайнаң халча. Миндий Григорьевич Карпов анда правилаларды алыстырарға чӧп пирген пу узун гласныйларны анда кӧмес иптеп саларға. Ну, піс аны, ағаа читпе, піс аны алыстырбаабыс ол. Хайдағ правилалар полған, андағ халғаннар. Ол ӱрте полар халған піс. Прай пір синде, пір оңдайда, пір сағыстығ итсебіс, аны, сағынчам, иділ парарға кирек. И пірдее ол хайди тигі алҷаас полбас, андағ ниме ит салза. Хакас Республиканың тіл, литература паза тархын наука істезігліг институды пу чылда хакас тілінің чарыдығлығ сӧстігінің ікінҷі томын сығарыбызарға пӧгін тутча. Пу ох чылда наачылалған правилаларға тӧстеніп тимнелген орфография сӧстігі чарых кӧрер. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.